Mariar, Mariar diɛn piɛŋ yïn cï nya, Mariar ŋic raan cï cuer cuer. Wun dɔ̈ɔ̈r, wun dït de juɔ̈r ɣɔl, wun töŋ yï dhëëŋ, wun dɛn ë cuɛi ker. Acïn kɔc kɔ̈k pïr wɔ nïm ë dhëëŋ, pandɛn ë juɔ̈r Bor. Wun dɔ̈ɔ̈r, wun dït de juɔ̈r ɣɔl, wun töŋ yï dhëëŋ, pandɛn ë juɔ̈r Bor. Acïn kɔc kɔ̈k pïr wɔ nïm ë dhëëŋ, pandɛn ë juɔ̈r Bor. Acïn kɔc kɔ̈k der wɔ nïm ë dhëëŋ. Pandɛn ë juɔ̈r Bor. Acïn kɔc kɔ̈k der wɔ nïm ë dhëëŋ. Pandɛn ë juɔ̈r Bor. Ya dhëëŋ ë Mariar, ɛn ë kë jɔŋ ë ya tuɔɔc. Kërë thïn diɛn ë abä ke ke baai, kua cie kë der ke dɔm, panda aca dït. Mɛn nɔm de atɔ̈ ke cie diɛn, wa aca dït. Ya dhëëŋ ë Mariar, ɛn ë kë jɔŋ ë ya tuɔɔc. Kërë thïn diɛn ë abä ke ke baai, kua cie kë der ke dɔm, panda aca dït. Mɛn nɔm de atɔ̈ ke cie diɛn, wa aca dït. arɛny lei, aye nɔm yatim de diɛɛr. Mabur ye dum nɔm ë, Magɔŋ dhiëth aa kɔc ba yic lony, Magɔŋ wa ku ka cï luk, ku tïŋ jam wa jɔr. Ke jal tuk, ke jal tuk, dhaman ku. Kɔc raan jam. Rɔl. Wël nɔm. Will you stop? Okay, stop. Let them stop. So, kë tɔ̈ thïn, ye yen ayï Kolnyaŋ ayen yɔ̈ɔ̈k thok, I leave that seat before kën en microphone down. Thank you. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Taban aye tïŋ ŋɛn ye rɔt looi yak yak arëët. Ke kë raan kër cä ye looi, ë ba raan convince ke wën nyiɛɛi ke cä wuɔ̈c. Ama kë cï rɔt wuɔ̈c ke këdiɛ̈. So, whatever cï rɔt looi tënë ëköölë, acie amit piɔ̈u. Ku anyiɛɛi cï raan dɛ̈ wek ka cï mit piɔ̈u, ku ka cie londiɛ̈, but awäny alëu ba thiic, can ee këdiɛ̈ ke rɔt gɔl thïn. So, kërac wël, an ë cɔl Ayuɛn Makec Col, an mɛnh Kolnyaŋ Payam. Kuan de bɛ̈nyden cï man de cïn wek abï. So, ke kun wɔ nïïm ëköölë, aka wën tɔ̈ cïr ka wën yï jiɛɛm ke looi wën thɛɛr. Ka juëc aa rɔt looi, aca ke witness. But ëmën thiinë, ke ya opportunity, ë nyin ë Kolnyaŋ, ake Kolnyaŋ ka looi këde ëköölë. So, kënë alëu ba lueel, we cak lec on behalf of Kolnyaŋ we kɔc guëër, ku kë kun wɔ nïïm ëköölë, can ba lɛ̈k kɔc wën kënë piŋ. Anɔŋ kɔc juëc cie piŋ, but aca la yök thïn, cïn la yök thïn, ka piɛth yen ë ba lɛ̈k wek, ku buk kɔc nïïm ëköölë. So, kë kun wɔ nïïm ëköölë, ee mɛnhda, yen ka kɔɔr ku buk bɛ̈ɛ̈i nhial. Mɛnhda ë panan, ku anyic kɔc juëc week, yen acɔl Chris Majuɔ̈ɔ̈r. Na rin ke dhil ke yen panden, ka cɔl Ŋɔŋ Thil Ŋɔŋ. Ke ka rin ke dhil ke yen kakë. So, yen akɔɔr ku buk nyuɔ̈th baai. Can yen ee kë looi baai. Ku na them riny duɔ̈ɔ̈r runë, ku tɔ wuur, ku ye tïŋ mɛnh raan cï ye ɣɔ̈c Mariaar, ka ye löth. Ë ka ye them ya, acan bï yïn ca them cï mɛnh ë raan tïŋ. Likewise, yen ka cï Kolnyaŋ acï them, mïth ku kɔ̈k kɔ̈k aa them. So acï them, bï mɛnhden bï ca them ë dhaman cït dhamanë. So acïn të dït ba lɔ thïn dhaman ë gääu, alɛc ka ca thou wek paan cï bɛ̈n bɛ̈n. Shukran. Yen, kënë ye kuan kuan. Wën, an kuany bɛ̈ny Kolnyaŋ cuk, bɛ̈ny dan diɛ̈. Ku na an kuan, an cï bɛ̈n leec. So, kuan kuan diɛ̈, ye wulënda. Yïku lieu thok, alip ke bï. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acie Nhialic pïïr. Amen. Wek ba kek muɔ̈ɔ̈th ëlä. Kɔc cï kɔc kɛ̈k ɛn ënë, ku ye paandan ë, ka le bɛ, ɛn le bɛ ku muɔ̈ɔ̈th ëlä, aluel acuɛi thɔn wei, luel acuɛi ker wei. Ku na ye man ë rokic, awä tɔ̈ rokic, ye man tɔ̈ wek kënë. Ke kë cït kënë, alëu ku kuc raan dïït cït man can bɛ̈n ata en, ke kë cït kënë ke bä nïm kut tɛ̈n ë tuuny. Na lɔɔr baai, ba gɔl thok ë cuɛi kër, aku bä laar cuɛi thɔn, ka lɔ yök ë rok. Ee ya thïn ke piɔ̈u arëët ënɔɔn raan ë raan dïït bɔ̈ ë tïŋ ku nyiic ciɛɛŋ thɛɛr en ë ba cieŋ. Kënë ye manë, ke muɔ̈th bän we muɔ̈th, na le ba jam man akura wa ye, ke ka cie paanda ke kɔc cieŋ en ënë, ë ka lɔ bï wɛ̈ɛ̈r ya liɛc ciɛɛm, luel ka yɔŋ en bï jam ya ye paanden kënë ye South Sudan, ke ka luel aya, ke wɛ̈ɛ̈r arac. Kënë ajäl muɔ̈th, abï muɔ̈th rin ke Nhialic, rin ke Nhialic bän ke muɔ̈th. Alueel, alueel, aleluya. Kam ke wedhie, aleluya. Në rin ke Nhialic. Nyɔk tutu la paanda, wek wɔ nïïm paanda, ku buk thiëëc buk lueel ba ënë. Ee dhuk ka bä ke buɔɔth, cïn cï wɔ thiëër ë ke ku paanda cï rɛt rɔt rɔt cɔl thïn, ku ka le kɔc thïn. Min tueŋ wäär, Anyanya wan wɔ ke tɔ̈ thïn, wɔ ke jam paanda thɔ̈ɔ̈r, na cï paanda bɛ̈n bei, ke wɔ bï nyuc paanda cï man Uganda, ku cï man Kenya, ku cï man dola kɔ̈k ke jiël raan thiaak kenë wɔ. Në rin ke Nhialic, ke ku bä röt kë Anyanya wan de 10 ku dhorou, ana ye 1972 wala bɛ̈n. Wala bɛ̈n thïn. Wɔ cï bɛ̈n thïn ke 12. Ana ye 93, 1930, 80, 83. 1983 wɔ bɛ dhuk roki, wɔ cï la cïn roki tɛ̈n, nuan wun ke 22 roki. Jɔ wun ke 21 roki, ku jɔku bɛ la bɛ̈n thïn ɣɔn 2005. 2005, kɔc ke liu ayï themar ajal, cie tën acï nyaai, kuar ë acï nyaai. Ku kë cï jɔ döŋ de ëkööl acï këda këda ŋadë, ë döŋ de këda, awɔ jɔl ë nuaai, wɔ cïn wɔ pɛɛi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke kën yïku Nhialic leec, atɔ̈k röt ke cïn wɔ yï wɔ nïm guɔ̈p piny, ku Nhialic aa leec, Nhialic wɔ thuɔɔu paanda. En ke kë tueŋ tɔ̈ kën ye këna, adë kë bï wɔ wɔ nïm ya ciëët, acan ku dhuk paanda. Në rin ke Bɛ̈nydït. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Aba jäl la ke thiäŋ ke cï man ë diɛɛr, bï athiäŋ ke cä röt ke yen, na ye diɛɛr cä ku ye lɔ̈ŋ liu kɔc yiic, ke ye wër Nhialic ye liu kɔc cïn kë cuk looi. Diɛɛr bï cï ke cä ënë ke diɛɛr ke Nhialic, amit arëët, ku jɔku lɔ̈ŋ de tɔ̈n wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku ya lɔ̈ŋ de ëmën, ago Nhialic bä thuɔɔu paanda, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Tɔŋ ye ke looi ë deem ë kɔc cï thaar, bï kɔc röt bɛ thuɔɔu tɔŋ, cï man tɔŋ ya piŋ ka kum akölë ë kɔc röt duɔɔr röt. Ku tɔŋ ke keem yiic, ka ke arac ke ku röt duɔɔr röt ya wek cï dɔm ke ŋɛk ke man ke Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, ku awɔ thuɔɔu nïïm paanda në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An bï dɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Kɔn ɛn cä kër, ee ku tuuku ke ku ke tekin cï nɔm kɔc ëbën, cï man aa kɛɛr diët dië, ke diët dië aa ba la deet yic, ku bï ɣɛɛr ku run cï nyaai, go cuɔk raan de cie ke piny, ku yen ke cɔk ë panɛn ke, panɛn kë ke diäk, panɛn kë tɛ̈rë, wek röt jɔt rɔt wärkë, akɔc ye ke cɔl South Angel, wek röt jɔt ba kɔc ba ke guöör wek. Ana wëi raan ë cɔl Mawandït, ku jël a Deŋ Ayɔm expensive boy, ye yen ke kënë, aku raan ë cɔl Guur Anyaar, acie ka cä ke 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 aa röt piny cï lɔc arëët aa wek nyïïr wek daai ke. Ku panan tɔ̈ ënë panan dït ë wɔ kï, ë raan ë cɔl Chapter One. Chapter One yï bï rɔt jɔt brother. Ku yï raan wën aya, ba kɔc ba ke ŋoot. Panan de tɔ̈ ënë, ë raan ë cɔl Col Kulbom. Kulbom, aba ye cɔl J1, ë raan cïn rin gɛ̈ɛ̈r. So J1, abï ba ŋoot. Panan de tɔ̈ ënë, ë panan ke de rit, ku ë raan de looi diɛɛr. diɛɛr thok. Araan ë cɔl Akɔ̈l ë Diööu, Akɔ̈l yïn rɔt juɔ̈ɔ̈r thok tei. Panande tɔ̈ ënë raan ë cɔl Honorable Col, yïn bï rɔt juɔ̈ɔ̈r ku bä kɔc ku bä pɛ̈i duɔ̈ɔ̈r raan thiinde. Cï këde, cä ŋoot bä ŋuan. Panande cï döŋ tënë kënë nɔm maar, ë raan ë cɔl Awai Maria. Thɔn ë baai ëbën, Majum 11. Këriëëc Majuɔ̈ɔ̈r, këriëëc Abuɔl. Ayen ke raan naŋ Abuɔl. Ku raan ë jam ë raan ë cɔl Aŋot Kiir. Ku tɔ yök Thor Adhiau, Awai yök ë diɛɛr, ke piny, Philip John Nhialic. Wek cuk ke leec, dït ë kaar bän ke wek kɔn bä tɔ nɛn ë dït ëbën, wek lɛɛr ke mïth ë piny ë ka, piny nɔm ë ka, aye ciɛɛŋ nyan diɛɛr piny ë ka, piny nɔm ë ka, lɛɛr ke juɔ̈ɔ̈r piny ë ka, piny nɔm ë ka. Yala no yïn. Ya, kë bä rɔt diɛɛr acïn ke tääu tëtï, abï bä looi freestyle ë dït ë cɔl piny ë ka, ee yen ka bä lɛ̈k wek mat bɔ̈ bï lɔ nyuc. Ee dït ë jam, ee dït ë yök kɔc ku lueel ënɔɔnë raan tɔ̈ yï looi, ku yök ma ku bä ye raan yï bï bä du tiën wei cïn ë bä ku ke rac. Dït ë cɔl piny ë ka piny ë kë rɔt geer acie ku dït ë tëtök. Acïn kë thoi kɔ̈u ku abï juai alɔ miɔ̈c. Raan piny ë kë rɔt waar, so aya lueel ëlä. Ɛn ë cä bï bä yök ke raan ŋuɔ̈t, ke ye löny pul guɔ maar ku damku, ku jäl awuɔ̈c cï piɛth en alɔ. Ku en lɔ bï bä mɛnhdiɛ̈ kuɔny amu, kuan kïn jɔ dhiɔp ɛn cïn ke piɛth kuɔny. Guɔ bï aliu ka bä yïn kekic, ku acä piny ë week, wee wɔ lɛ̈k nhiaar. Ku ke ka lɔ wäär ye cä piɔ̈u maŋaar, ë lɛ̈k ke mïth ë piny ë ka. Piny nɔm ë ka ye cieŋ ë nhiëër piny ë ka, piny nɔm ë ka, lɛ̈k bï juöör piny ë ka, piny nɔm ë ka ye cieŋ ë nhiëër piny ë ka. Awek bä kɔɔr kë liɛm na week, gɛ̈ɛ̈r pan ɛn bï ben alɔ ku tɔ̈u dïnde, ke wɔ dïïr ku buk dhuruk nyaai, ɛn kɔɔr bä dhuruk nyaai ya, wek cɔk ë pan ɛn tök, wek ca kek leec dhamanda ë tök, wɔ yɔ̈ɔ̈k. Në rin ke Bɛ̈nydït, communities ëbɛ̈n cï bɛ̈n, jɔl a artists, ku kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Ɣɛn ë ke cɔl Kut. Ë lɔ̈ŋ raan ŋic akuëëdë. Ee yen athiɛɛi Nhialic pui. Yen kë na cɔl Kut Maketh. Maketh ë Duk. Duk Kut. Ku ɣɛn, an cɔl Yɔn Magara Anyiɛth. An nyan Pathui. An nyan Baidït. Ku ya tiŋ Baidït. So, wën cä cɔl Jɔn Puɔl. Puɔl ë Jɔk. Jɔk Kut. So, yen wën paan yen. Aca jɔ thok adït ke dït. Although cie na condition, aba dhil kɔn wïc man. Ayen, shukran arëët Muɔlɛn. Këda, ke Ee yen athiɛɛn adït pur. Yen ee wën paandië, ee wën Muɔlɛn ke adë, wai kï ka liɛɛl. Bas, ee, këdië ba cɔl cek. Ba cɔl cek arëët. Kënë cï rɔt looi wäär, wɔ ke lɔŋ a lot of issues. Baŋ de bäny, de leadership. Wɔ ke lɔŋ wrangling arëët. Kënë ka cïn wek ke tïŋ cï kën adë ke most of activities supposed bï rɔt looi, abï lui baŋ. Ku la raan de cï jam cï ŋa de ke yen ë bɛ̈ny community. Ku jiël ala bï ke waragɛ la gɔ̈r abï le yen police. Ku lueel cï këna dek activities acï röt loi. Ë kënë ka can bï jam cï këna dek ɛn, an ë kuɛny community. Ku na ye nyiɛɛi ɛn, ka nyiɛɛi community ke election cï rɔt loi. An cï bï lɔ tɔŋ police ku UN ku county government. Abënë permit abï bï cï këna dek activities ke Nakuru abï röt looi, ku kakë schedule, ku abï lɔ looi according to the schedule. Ku wok community activities aa kɔc kuɔny. Alë bɛ̈n mïth wën cï jäl, alë bï kek aa advice kɔc nïm tënë. Aca tïŋ cï këna dek alɔŋ a lot of group cï röt looi from Langalanga, 58, Kiti atɔ̈. Ku ka ye mïth kɔ̈k, ku ye mïth ke Jɔŋlei. Ke Greater Bor en ka tɔ̈ mïth ke thïn. Ë ya lueel alë, atakë tënë bɛ̈n cï man tɔ̈ wek, wek Greater Bor. Mïth ka cï tɔ̈ rökï, atɔ̈ tɔŋ wek, ku ka tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i kuɔn yiic. System ë rɔt geer, election ë looi wäär, ku community ë tekic, let's say like Langalanga alɔŋ bänyke, 58 alɔŋ bänyke, Kiti alɔŋ bänyke, ku alɔŋ chairperson ë ke muk tënë. Kënë ba looi, tiëë raan nyin ë mïthkë. Ku na cï nyin tiëët ë ke, ke leadership en cï bɛ̈n nhial, en cï bɛ̈n nhial right now. Ke ka bï ke muɔ̈ɔ̈k wek. Ku na lɔk lui intervene, buk mïth tɔŋ tɔŋ looi, let's say like activity cït kënë bï tɔŋ tɔŋ looi bï, ku lɔk mïth bï, ke lɔŋ tɔŋ cï looi, ku ka röt nɔ̈k ke pɛ̈i, ke duɔ̈n wɔ gak. Ee kë lɛ̈k wek ke community, sincerely, frankly. Community kënë Nakuru, akɔɔr ke buk luɔi change. Ku wɔ cï ke kuöc lööm wɔ kɔc Nakuru. Na lɔr Sudan man ka luel na, aya bär Nakuru kïn ku tïŋ, ë violence ka tɔ̈ ke yïn. Why not? Cï man kɔc Kampala ku Nairobi, Eldoret the same. Yöŋ cïn wɔ ke cï rɔt kɔc ke. Wek mïth, kë cɔl raan bɔ̈ tënë thukul. Thukul ku cï thök. Kï dhuk baai, ba lɔŋ ke lɔ kony baai, lɔŋ raan wäär en cï dɔm cin. Piɛŋkɛn ëmën, kɔc aa lui suffer. Kɔc aa lui suffer arëët. Piɛŋkɛn, piɛŋkɛn. Lɔŋ one event. Na tïŋ ke yen cï kën adek raan tɔ̈ baai pan Jiëŋ, let's say Junub. Ku ka lui support ënë, a lui mɛnhde support ënë. Ë sacrifice ka yïk looi. Cɔl ba läŋ pïïrdu. Ku ba läŋ kuɔny, ba kuɔny kɔc kɔ̈k, ke kɔc tɔ̈ cök. Ke kënë, adik can ba mïth ba ka mu apiɛth. Ku ca ke lɔ to the system bï ke baai en. Dakaman, Kenyan government anɔŋ system cï bɛ̈ɛ̈i nhial. Anɔŋ registration loi rɔt ke mass registration. Ee këde Kenyan, ku ee këde refugees. Ë mass registration ë kɔc ala office ke cï piny, ku lɔ luɔi register. So läŋ ɛn wek, a tɔ̈ from 58, tɔ̈ Kiti, tɔ̈ Langalanga, ke office ke cï bï bɛ̈n, luɔi ke visit, ku luɔi ke register. Dakaman system duɔ̈n, ku safety duɔ̈n, ku ye kɔc ke Nakuru, ë nyic, ku ka bï cïn mushkila again. Këriëëc ëbɛ̈n abï cath system tök yic. Alaŋ raan kɔɔr bäny 100, ku la thok. Ë ka ba cuet, ë cï man wäär cuet ë. Ɛn ë cuet Langalanga. Ku ɛn ë tiɛm Langalanga. Raan de ë cuet from 58, from Kiti, ë tiɛm ëtɛ̈n. Ku ka jɔl a nyuc piny, jëk raan tök la bɛ̈i ke raan bï ke muk ëbɛ̈n. Of which, ɛn cï jɔl a bɛ̈i ke ni coordinator of all other refugees, including the rest of the other nationalities. Ku kënë, cï man ë thukul scholarship yï ŋö ëbɛ̈n, abï open tɔŋ raan ëbɛ̈n. De kaman baŋ de student, aluel a lot of issues. Student pass. Student pass ku jɔl a police clearance. Certificate of good conduct, ke mishkila tɔ̈ wek. But acu sort out wën UN, ku immigration, ku jɔl a county government, cï kën ade ke ka kuɔn ëbën. Ca lui registered with the UN, kï lɔ office në Rathi, ku lɔ lui apply. E free of charge, acïn kë tɔ̈ thïn. Wäär immigration ë 5000 ë ke ye kɔɔr tɔŋ raan. 1 year. Ku mɛn harmonize ëbën, not even a single cent. Yen adek ke cuar piny ë kakë. Ku na lɔŋ passport, ë ke very hard can ba yök. Because akɔɔr a lot of certificate of good conduct ke police clearance. Ë very hard to get. A lɔr ku lɔ kɔɔr mani, ë ka 45,000 or 40,000. But ë kënë akɔɔr, all right. Ë kënë akɔɔr, ba them, ba office ke Rath ba ke visit. Na raan kï lui register, make sure you register. Ai raan laŋ passport du, make sure passport ë valid. Because alaŋ a lot of betrayers ke cï bɛ̈n, ka community acï wɛl kɔ̈k ku mishkila. Ku kënë sometime, kɔc cï lui suffer a wek we diäär, ku jɔl a mïth ke cï bɛ̈n piny de Kenya. Ë këde akɔɔr at least, ba laŋ a valid document tɔ̈ ke yïn, we cak leec arëët, even abï dhec ke lɔ tueŋ up to thokden. Ku permit ë bɛ̈ɛ̈i bei abï dhec ke lui bɛ̈n. De kaman alaŋ mapiɔ̈ɔ̈r dït akuec tɔ̈ ke yïn. Liu. Because event ɣɔn ë mistake arëët. Ke because of the permit tɔ̈ ke, acïn permit cï bɛ̈ɛ̈i bei. Ku ke cï dhööm cï kën adek permit ë bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka kën bɛ̈ɛ̈i bei. Ë kënë ke event acï bï riɔ̈ɔ̈k. Ku cak lec arëët, lakë tueŋ aya. Ë Nur ɛn cï ja. Oh, no. Mac paan wa koor ë kuac, wek ka ke lɔ. So raan, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Nhial bï a nyan. Ai, jam anyic kua Palau wek kuc ku leŋ, diɛɛr aba dhööl tueŋ. Yïn Malak ë Majöŋ Awal ë piny, yïn cï kɔn. An, nɔ̈k yïn cä bï ɣaac, të cɔ̈th thïn wun miäk. Ɛn cie thun wël kɔ̈th. Lɔ line. So ayuku lieu thok wa ë Bor County 10,000. Ee yen. DJ. Yeah, DJ. Pale ma jol ko, pa tiaru, ko tiaru ma, yene nyin ma ma, ko te ma tiru lo, ya ma nyin ma jol. Yïn Malak ë Majöŋ. Aiwa, DJ. E dïn e luel, yïn nhiaar Majöŋ ɣöö, yen ka yan nyuɔ̈th ya nhiaar. Yɛn aban në tɔŋ ya Ajuɔŋ ë Pakëër, yïn ba nyuɔ̈th apiɛth, Majöŋ yïn ja nyuɔ̈th baan. Ya DJ, tau dï, tau dï, du kërë bï jɔc. Amon Tiir. Acie yen, acie yen. Aiwa, dïn da, dïn da. Ani kuat në we baai. Ah, no, DJ, DJ. Amon Tiir. E dïn aca ka tau el, kɔn kɔc ke cie dïn a, Majöŋ Awal ë Pakëër acie yen. E dïn e luel yïn ya. Aiwa. Yïn da. Yïn Malak ë Majöŋ Awal ë piny. Yïn cï kɔn nɔ̈k, yïn cä bï ɣaac, të cɔ̈th thïn wun miäk. Ɛn cie thun wël kɔ̈th yïn nyic cak. Yïn ba ya muc ë tiŋ cï moc cil, man ë piny kuc bï bɛ riääk. DJ, DJ, what's up? Tiŋ den dɔ. Thanks, man. Raan ba bɔ̈, an kɔɔr bï Mapiöu Jök bï bɛ̈i tïŋ kuɔm dɔm tïŋ kamera. General Mapiöu Jök en ke baba, tak ta bɔ̈. Tak Mapiöu Jök bɔ̈, an lɔ bandit. Tak Mapiöu Jök bɔ̈. DJ, DJ, ca dït ka yök ë kac, ca dït ka kac, DJ, ca dït kac. Baai wun nɔm nyïïr dhiith ke cï nyan wär keek. Baai wun guɔ ka bɔ̈ wun dɛn, wun nɔm nyïïr cï daap ke dhiɛl. Ee wun dɔm muk riɛɛr kuan nɔm ë jam lööŋ ë yai. Cɔk ke galam anyi wɔ baai. Wun ë tuɔɔk rɔl anyi. DJ. So, raan atɔ̈ Australia. Ë cɔl Gom, ë cɔl Gom Malony. So, yen anɔŋ dïtde, ë dït yic, dït cïn wɔ piɔ̈ɔ̈c, ë kë kënë cï bɛ̈n. So, ku, ya, ë yen, ë yen ka lɔ bɛ̈n ë tɔ̈, so dït ram ja ciɛɛn. DJ. Wun ë kɔc nyaŋ wä wɛ̈ɛ̈r wä. No, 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 no. Do not kill you. What? Ka Deŋ Marial tääu, do not kill you. Adeŋ Bor, Awany Marial, Majöŋ Dhiëëth ku Tuk, Bɛ̈n Kuac, Biral Majur. Okay, yen apiɛth, kɔc bɔ̈ panɛn kɔ̈k atɔ̈ wek bï panɛn rït kɔ̈k ya. Shukran duɔ̈k. Lɔɔr athiɛɛi ke kït. En, athiɛɛn LNP, wo cï piny ke cuɔt, ku wo wïïr time. So adït bï tääu adït tök abac. No, no, adït tök, adït tök, time aliu. Aye lëlë, athɔn kɔn nɔn piɔ̈u amiɛt tïŋ ani. Athɔn kɔn nɔn piɔ̈u amiɛt tïŋ ani. ya jam, ee pa, ee six party yen ke cï police lueel, so na cak jël, ku police abuk cɔɔl. So kë buk looi ëmën, a gift ka buk ke luɔi allow, bä ke lɔ jam, ku buk jam. DJ. Acï ja dan, ku wa jäl, eh? Problem atɔ̈. Problem atɔ̈. So, I give them a key, baby, bï yen mïthden. Wan nɔŋ kɔc Arab kënë, nɔŋ kënë jɔl Nhialic, ya kënë mac. Oh, kɔc ke këdäŋ? Akon bï yen kën gal. A kɔc ke field acie ŋadï? No, na kɔc ke field, you overcharge ya 5,000 per hour. Yeah, it's something like that. Cïn problem. Na 5,000 per hour, ke looi ke, ye kam ni ke charge. It's like 5,000 per hour. Ya thiëc kï, how I ci extra ya wëu kedï? It's like, yeah, 5,000. Ai, nyïïr ku nyaka kï, so wa bï jal jal medani. Ai, bï mai. A wën nyïïr ku nyaka cuk lec dai bɛ jal, kɔ̈u ben mane. Ai, diäär ke Bor County ka bɛ̈n bï gift den bï gam. Aca thur, ca clear. Hey, hey. Akɔ̈k, kɔ̈k. cï bɛ̈n acï gam, ku gam ŋot ke kɔc, ku cï Makuac ke ya, abï jɛ ke gam kï tënë. Ke naar ŋɔ̈ŋ. So, ke ye bä Makuac ke gam, ke cï bɛ̈n, abï gam. Ya jɔ kuany cök. Yen, Golden Girls, kek a gɛm gift den. 1 minute on that, Golden Girls. Golden. Golden Awe. Golden Girls. Anyi ka paket. Na kɔ̈u bɛ̈n man thiɔ̈kë, Golden Girls abɛ̈n, kɔ̈u bɛ̈n man thiɔ̈kë, ai du Flower Girls, kek a bɛ̈n. Ke cï them bï gam. Time, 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 time. Nyïïr piɛth ke Duk, dai ke time jɔ looi, nyïïr piɛth kuɔ, please. Amen. Akɔ̈u bɛ̈n man thiɔ̈kë, akɔ̈u bɛ̈n nyan ke nɔm ke lɔ rɔt aköölë. Ke ka bɛ̈n ku ka bï gift den. Ke ka bï gift den. Ë ka bï gift, acï tuk, kë riɛl ba ye raan tuk wadiɛ bɛ̈n, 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 bɛ̈n. DJ Alɔŋ Diŋ Tok Kolnyaŋ ke tääu. Kolnyaŋ, Kolnyaŋ. Kolnyaŋ, Kolnyaŋ. Kolnyaŋ, cä bï ready, wek bɔ̈. Kolnyaŋ, wek. Damu Gijo, wɔ cï thaar, wɔ cï thaar. DJ, stop it. Jadid den ku Sara Jɔr. Ye telephone da ma piɛth ca yïr. Dukuti. Kolnyaŋ, Kolnyaŋ, time, please. Kolnyaŋ, time. Acakë thiök tha. Acakë tɔm thiök liel. 150. Hawa leo mimi ni bodyguard. Kwanza si ndio? Cash. Ayo, yo, yo. Ke liu ya kïn ke 5 dollar. So, awäc rɔt looi wok tënɛn cï bɛ̈n wɔ cï dek këdäŋ riɔ̈ɔ̈k ëmë, ku bur time bur këdäŋ bɛ riɔ̈ɔ̈k. So, ë an kɔn ë bur këdäŋ, wɔ ba dek, so, yïn awä cï wɔ cou, ku wɔ cï bï bï bur bur looi. So, kënë atɔ̈. Hey, cï kɔc cök. Bye bye.